Hitia thipchetna adin uva Jacob anung lang chu avet vet phat uvin Jacob jong alungdong in akihei in ahile, police pa chu anung in ana ding in, chuin police pan Jacob koma, "Ipi nabol ham lai hi?" tin adong in ahi. Jacob in, "Kana mo um um ahi," tin adonbut in ahi. Chuin police pan Jacob komin, "Amaho hi koi ham?" tin adong in ahi. Chuin amahon, "Kei hi, ho hi aloi ho kahi bou e," tin aw kithing pumpum in ana sei uvin ahi. Chuin miho chun Jacob komin, "Jacob, ole, nidang teng kimuto kit taute, keiho jong che tauvinge," tin ache tauvin ahi. Chuin Jacob in jong che ding tia akinung hei le police pan hitin ana sei in ahi, "Jacob, chingthei tah in um in," atin, asakhao chu aso in, a card chu aladoh in, "Ijemtia boina nato teng le hichea hin nei phone jin, kahung kithopi ji ding ahi," tin a card chu ape tan ahi. Jacob jong akihei le kit in card chu aga lan ahile, akhut hon chu ahung kitoh kha to phat in Jacob in alungmit in tin ana mu kit in ahi. Wolf khat in naosen apom in, hiche naosen chu ahin pom phei in, nupi khat komin ahung pe in, chuin wolf chu ache mang kit tan ahi. Hiche pettah chun police pa chun Jacob kom chun, "Jacob," atin ahin kouvin ahi. Jacob in, "Kipa um e, ale kahung che tange," atin card chu akila in ache tan ahi. Jacob jong lungdong tah in in ahung kile in, in alhun in, amit asing in lunggil tah in agel in, "Koi ham?" tin police pa chu achanchin ho chu geldoh tei ding tin akigo tan ahi. Hinlah ageldoh thei mong mong pon, midang a agel a, ageldoh thei vanga, hiche police pa a ageldoh thei lou chu alungdong lheh in, itobang mi ham ti chu aman jong ahet nom lheh tan ahi. Chuin phat chomkhat jouvin anu ahung vadoh jong chu akile tan. Jacob in anu koma, "He nu, hoilai naga che ham?" tin adong in ahi. Anun, "Lai khu kholai a kaga che bou e," tin asei in ahi. Hiche pettah chun pam langa kona Roger in, "Jacob, Jacob, hung o, lai khun gache hite," tin ahin koudoh in ahi. Chuphat in anun, "Roger, hoiya em nache hon, hoiya nache got hon ham?" tin adong in ahi. Roger in, "He nu, lai khu thilcha kache ding kati ahi bou e," tin asei in ahi. Chuin Jacob anun Roger komin, "Hung kino hon to, hung sot den hon hita," tin asei in ahi. Chuin Roger in, "He nu, hung kino hon ne tang," tin Roger in bike chu atol in Jacob anung in atou in, tichun ache hon tan ahi. Dukan khat aphah hon phat in Roger in lai chu angan, Jacob komin, "Hiche lai hin chomkhat eina nga o," tin asei in ahi. Chuin Jacob in, "Nahung gei a le kana dalhah ding ahi," tin akidai hon in, chuin Roger chu asung lang in alut tan ahi. Roger jong bol ding sese ahin kibol chai a ahung doh le Jacob chu ana um tapon ahi. Chuphat in ama jong lungdong tah in ave lele in ahi. Alangkhat na Jacob chu Roger ahung doh vah lou ding chu ahet phat in ama jong akihei lele in ave in ahile, Jenny chu mun khat na thil ana thoh chu amu tan ahi. Hiche chu adel lut in aman jong Jenny chu akihoupi got tan ahi. Aman jong, "Hi, Jenny, ipi nabol ham, ipi nachoh ham?" tin ahou vangin Jenny chun apel lele in hou ding cha jong ago pon ahi. Jenny in jong achoh ding sese achoh chai phat in dukan a kon chun ahung doh in in lang kile ding kisa tan ahi. Chuin Jacob in jong Jenny nung chu ahin jui in ahou ahou jing in ahi, hinlah Jenny chun hole ding ati pon, tichun achena ding chun ache che jeng in ahi. Hiche pettah chun Jacob anung lang chun mi khat ahung lhai in, amudoh lou jeh chun Jacob chu atat kha tan ahi. Jacob jong ahung leng kit in Jenny toh chun kinaicha a um ahi jeh chun Jenny chu atat kha tan ahi. Hiche pettah chun Jenny chu ahung lunghang in ahung kinunghei in Jacob maichang tah chu abehpeh tan ahi. Jacob in, "Kei bol ahipoi e, kahet lou ahi," atia ipi sei vang chun Jenny chun angaipeh pon alunghang in, hiti chun ahouse dehduh tan ahi. Jenny in, "U le nao numei neilou nahi a, hitia hi numei lampi a, lampi lampal a mi ti nabol ham?" tin ahouse dehduh tan ahi. Hiche chu Jacob in jong amo ngai tan ahi. Jenny in ahouset khopsat set phat in akile tan ahi. Hiche chun Jacob ading den in, chomkhat ti chun ading in, Roger ahin dalhah na lang dukan lang chu ajon kit tan ahi. Alangkhat na Roger jong asuh atung in Jacob chu ahol lele in, hoilai jong a che ham tin aphun phun jeng in ahi. Hiche pettah chun Jacob ahung lut in ahi. Chuin Roger apeng jeh in, hoilai nache ham, langa nakihol lele jeng a, iti khatvei suhsuh le hin naman man jeng ji ham, tin aseiyin lunghang tah in, tichun anaopa chu ahouvin, inlangin ahung kile lhon tan ahi. Inlang ahung lhun lhon phat in kho athim tan, jan bu neh phat chu ahitan ahi. Amani jong bu akineh lhonin, hitichun chomkhat arum arum lhonin aum lhon tan ahi. Jacob jong lungnom mo tah in Jenny in ahouna ho chu agel gel tan ahi. Chupet tah chun Jacob atahsa chungin himo sesuna khat, tahsa nopmo sesuna khat ahin nei tan ahi. Chuin Jacob in jong i kati ham tin amit asingin aga agelin ahi. Chuin alungmitna chun ahin mu tan ahi. Pasal mi thumin Jenny akhut akeng amit amai ahenpeh uva gari a apuimang chu ahin mu tan ahi. Chuin ama jong ahung dingdoh loi chelin Roger koma bike chabi chu alan, ning khat na kache ding ahi atin bike chu atoldoh loi chelin Jenny apuinau lang chu adel tan ahi. Aman jong kino chengin gari chu ahin tolin mun khat in aga ngan, amit aga singin aga gel kit in ahile Jenny jaona gari chena lang lampi chu ahin mu tan ahi. Chuin aman jong shortcut lang chu ho ding tin gari chu shortcut lang chun ahin tol tan ahi. Aman jong aganna thei chanin shortcut lang chu ahin hon, ahin tol, ahin tol in ahile lamlen chu ahin pha tan ahi. Chuin lamlen lailung tah chun atol lut in gari chu aphei lang chun anga tan ahi. Jacob in lamlen lailunga bike ahin tol lut toh kitoh chet na chun car jong chun hiche lai mun chu ahin pha chet in ahi. Car jong chu gangtah a hung kitol ahi jeh chun brake chu alho man tapon ahi. Chuin Jacob in jong car in ama kom ahin phah ding koncha a bike side abol doh man lou ding chu ahet phat in, aman jong bol ding ahet lou man in car ahung kitol amasang lang tah chu akengin alho tan ahi. Hiche pet tah chun kidang tah in car jong chu atang chot jeng tan ahi. Car nasatah a hung kitol hut khat na tang chot ahi jeh chun numeinu chu ahung malen in sitna chun alu chu atat tan ahile hichea chun ama athimil paipai tan ahi. Chuin car sunga tou pasal ho lah a mi khat chu ahung kumlhan, Jacob chu ahin jon nai tan ahi. Chuin mipa chu Jacob kom ahung lhun phat in, koi nahi a kalampi nahung suhboi ham tin lunghang tah in Jacob chu akhen tan ahile Jacob in a-ot doh in ahi. Jacob in hitia mipan ahin khet ahin voh na ho jouse chu a-ot doh, ot doh tan ahile mipa chu alel lheh tan, alung ahan man in akonga aje pistol chu ahin sat doh tan ahi. Jacob chu adoi in, ijemtia nacha popo a le kameh pel jeng ding ahi atin asei in ahi. Hichea chun Jacob jong aum thim beh tan ahi. Chuin Jacob in kiging mansan louvin pistol chu ahin lahpeh tan ahi. Chuin Jacob in pistol chu akhut teni a chun atu in aheh tan ahile, aheh kon jeng in, hiche chu amu phat in mipa chu akicha lheh tan ahi. Aman jong engse tah in ahe konsa pistol chu asakhao vin aga kopeh kit in ahi. Chuin mipa chu ahung lunghang in Jacob chu ahin khen got tan ahile Jacob in akhut chu amatpeh in aga sot bol in ahile saupi tah aleng mang jeng in ahi. Chuin amaho lah a mi khat ma ahung lhaidoh kit in Jacob lang chu ahin del kit tan ahi. Chuin Jacob in hichepa chu alol in aman in lamlhang langa nang lah chun asep lha tan ahi. Chuin aman jong car umna lang chu ajon nai in, car sunga toupa chu akoudoh in ahile ahung doh tapon ahi. Chuin aman jong car kot chu hon ding tin, car lock chu aga loi in ahile chabi chu akikam tan ahi. Chuin aman jong car kot chu atu in atha themkhat aga pen, aga loi in ahile car chu akot pumpum a chun aloidoh paipai tan ahi. Hiti chu amu phat in mipa chu alungdong val in atijat toh akap den tan ahi. Jacob in car sunga kon chun ahin kaidoh in alol in adom in ahile Jacob in ahin mu tan ahi. Ajun akichat val a ajun che leu chu, chuphat in Jacob in jong anuijat toh athon, hichepa chu lamlhang lang chun nang lah in aleh lha kit tan ahi ama jong. Chuin Jenny chu car a kon in ahin domdoh in aloh lele in ahile nahna in ahung haidoh tan ahi. Akihen ho sese chu alhappeh in, Jenny jong ahung khah khah chun akingval behseh in apeng jeng in ahile Jacob in, imacha ti taponte, imacha ti taponte, kicha hih in atin ajol tan ahi. Jenny in jong Jacob chu aman ho lah a khat chu ahisah nalai jeh in chun apeng in ahile Jacob in, kei kahi bou chu Jacob, imacha kati tahih ve ti chun pengpeng tahih in tin asei in ahi. Chuin Jenny jong ahung thip lha tan ahi. Chuin Jenny akap in ahi. Chuin Jacob in ipi tia choloi chu namat u ham tin asei in ahi. Hiche holoi chu mi phalou tah ahi tin Jenny in ahin donbut in ahi. School a eijol eijol uva kanop lou ahi. Hinlah kanop lou ahet phat uva chu hitia hi eibol u ahi tin asei in ahi. Chuin Jacob in Jenny koma chun kap tahih in atin asei in ahi. Chuin Jacob in hung o, ken in gei nung thah nange tin asei in. Jenny chu ada in ahi. Chuin Jacob in nei gingmo hih in, imacha tipon nate tin asei in ahi. Chuin Jenny chu Jacob bike nunga chun ahung touvin hiti chun in langin ahung kile lhon tan ahi. Hitia ahung kitol jing lhon lai a chun Jenny chu hui in amut mut le dap ahin sah a ahung kithin chu Jacob in ahin hetan, chupet na chun Jacob in bike chu angan a sangkhol lum chu asut lhan Jenny chu a-ahpeh tan ahi. Chuin Jenny in jong sangkhol chu, Jacob sangkhol chu dap asah val jeh chun aki-ah tan ahi. Chuin in ahung lhun lhon phat in Jacob in Jenny chu a in gei chu athah in, a in u Jenny alhun phat in Jacob chu in lang chun akile kit tan ahi. Jacob jong in ahung lhun phat in gari chu angan, akisutheng in a imutna lang chu ajon in a imu tan ahi. Ajing in sun a hin Jacob nu le Roger nu chu apotdoh lhon in ahi. Chuin Jacob nun apotdoh ding kon in Jacob toh Roger koma chun hoima chan in navahdoh lhon hih in, in phaten ana ngah lhon in tin adalha lhon tan ahi. Amani jong hiti chun in in nomtah in aum lhon in akida lhon in chomkhat jou phat in Roger Jacob koma in, Jacob, chomkhat ana um o, kei kakisil nge tin bathroom dingin alut tan ahi. Roger kisil dinga bathroom a alut lut na chun Jacob in jong aphone aladoh in sofa a chun atouvin, tichun aphone a chun akichem tan ahi. Chupet tah chun polanga kona numei khat in in neite nom uvem o tia akou gin chu Jacob in ahin ja tan ahi. Chuin Jacob jong avahdoh in agave tan ahi. Jacob in jong koi ham tin aven ahi ahile, Jenny toh aloi numei mi khat amaho in a ahung chu amu tan ahi. Chuin Jacob in hung lut lhon o, hung lut lhon o atin akou lut tan ahi. Jenny toh aloinu chu insung langa atousen ama kot pangin atouvin tichun akihou tauvin ahi. Jacob in ipi thu taimo tin adongin ahi ahile, Jenny chun janlha nasangkhol lum chu kahung thahpeh ahi tin aseiyin ahi. Jacob in chupou chu ken kahung kilah jongle thei chu nahung khoh khoh in tin aseiyin ahi. Chuin Jacob in iti ka in mun u nahet ham tin adongin ahi. Chuin Jenny in asangkhol sakhao a kon chun I card khat ahin ladoh in, hichea kona hi na address toh nakho mun kavetna kahin holdoh ahi tin aseiyin ahi. Jacob in phone hin bol lang hung kilah o tiang chun kihung jeng dinga nahung thah khoh khoh in atin. Chuin agakilah in ahi. Chuin Jenny in jong min Jacob, janlha kachunga naphatna ho kakipah e. Hiche kipa thu sei tagoma nakoma kahung ahi tin aseiyin ahi. Chuin Jacob in hiche popo chu kabol dinga lom ahi tin aseiyin ahi. Jacob jong sofa in atouvin chupet tah chun Roger in bathroom kot chu ahin hongin, khohelou tah in akeuvin, hitichun underpant toh ahung vahdoh gon ahi. Chuin Jacob in sign aga bolin, Jacob chun akhut in sign aga bolin, hitichun hungdoh hih in tin akhut in chun aga pen ahi sign chu. Jacob chun hiti abol chu Roger in ipi asei nei hi chu ahe kit pon, ajeh chu Jenny toh aloinu chu asung langa touva Jacob chu kot panga tou ahi jeh chun Roger in asung langa um teni chu amu phapon, koima umlou ahisah jeh a chu hitia chu nomtah a um dan ahi. Chuin vangphat umtah in tower khat ahin kive in ahung vahlut nana in hinlah Jenny toh aloinu chu amudoh kit pon ahi. Chuin Jacob koma chun amasang tah in adingin aban tha ho chu avetsah in, Jacob, katha hi ve ta tulai hi gym kakichep chep jing a, hoiya hoi ta chu tin akiji lele in ahi. Jacob lah Jenny teni masanga amai koina ding hetalou sanlha jeng. Roger lah khohelou tah a hitia anop nop ma um kit nalai. Jenny teni chu aga ven ahile akam kisip lhonin anui nui jeng lhonin ahi. Hiche pettah chun Roger in atha aga jen hua atin, atower akive puma chun kung fu kabol e ti dan kisan ahung kipei lele in ahile amasang, anung langa pahcha kitung ho chu ahin peh bo tan ahi. Hitia akeng ho apei lele, ajap lele phat chun a tower kive jong chu ahung kileh lha tan ahi. Chuin ama jong akihei le in, pahcha apehboh ho chu kaladoh e tin aga kihei in ahile, Jenny toh aloinu ana um chu ahin mu tan ahi. Hiche pettah chun ama jong ajahcha val in, poleng in gangchel in kalhaidoh loi cheh le atile, kot a chun akitat kit in, tol in mat dan alhu kit in ahi. Hiche amumu hon phat na chun numei teni jong chu kitim jou talouvin ahung nuidoh hon tan ahi. Hiche pettah chu Jacob ajahcha val a, ama jong dahdoh ngam lou a, amai kisim a tol langa chun ana kun kun jeng in ahi. Roger jong gangchel in a room lang in alhailut in von ho chu aga kivon tan ahi. Ama apotdoh doh chun Jenny toh aloinu chu hanui anui hon in ahi. Chuin Jacob jong ahung dahdoh in, amai chu asan lha jeng in, Jacob jong chu anuijat val jeh chun kitim jou talouvin ama jong chu anui jeng in ahi. Hiche pettah chun Roger jong chu akigo in, chahsang langa amaho umna a hung lut ding tia ahile ajachat jeh chun mun chom langa ache gon, hiche chu Jacob in amu phat in, Roger, hoiya nache got ham, hung lut o tin adah cham lou chun akou lut tan ahi. Chuin Roger jong jahcha pumpum in ahung lut in ahi. Chuin Jacob in Roger chu aga dai in, tua na kung fu bol chu nathei mi atin asei in ahile, Roger chu ajahcha val behseh in adahdoh ngam tapon ahi. Jacob in jong Roger chu adai in, tua aumchan ho chu asei in anui nui in ahile, Jenny aloinu chun Jacob koma chun, hiti chun seisei ho, jahcha val le hi atin ahin sei in ahile, Roger jong chun, mi jachat jong ba agel lou ba ha tin ahung paodoh in ahi. Chuphat in Jacob in jong anga tan ahi. Chuin Roger in, ana toh uvo, cha hin om nge tin cha aga om in, ahin om chai phat in cha chu adon uvin nomtah in akihoulim uvin. Hiti chun Jenny toh aloinu chu in langa kile ding chun akisa hon tan ahi. Hiche pettah chun Jacob in Jenny koma chun, ipi a, ipi gari a nahung hon ham tin adong in ahile, Jenny chun, passenger a kahung hon ahi atin asei in ahi. Chuin Roger in, gathah thei lou atin ahin sei in ahile, Jacob in aga gel in, gathah thei chu atin asei in ahi. Jenny toh aloinu chun, akhoh e, passenger in che kit hon tange tin asei in ahile, Roger chun gari chabi aga ladoh in, gari um geh go a ibola kenga nache hon dem, passenger a nache hon dem tin car chu ahin toldoh tan ahi. Car ahin toldoh doh chun Jacob chu alhai loi chel in gari nunglang kot chu ahong in anunglang chun akitahdoh tan ahi. Anunglang sitna mi thum adol lou ding jeh chun Jenny chu anunglang in atouvin, aloinu chu amasang langa tou dinga chun ahin sol tan ahi. Chuin Jenny loinu chu jahcha pumpum in amasang langa Roger koma chun ahung tou tan ahi. Jenny toh Jacob jong chu anunglang in nomtah in thu ajat jat kihou hon in tichun ahung tauvin ahi. Roger toh Jenny loinu vang chun kihou joh sang jong umlouvin tichun aguh thim thim in akiveto jing hon in ahi. Tichun ahung hung uvin ahile achai chai nan Jenny toh aloinu te kho chu akanpha tauvin ahi. Chuin Jenny in gari kot chu ahong in akum lhan, "Thank you Jacob, kipa um e, nung thah man hon," atin asei in ahi. Jacob in, "Akhoh e," atin asei in ahi. Chuin Jenny loinu jong chun kot ahon in kumlha ding tin aga kumlha gon ahile, chupet tah chun Roger in gangchel in, "Hiti chan kitou khom a, namin cha jong kahe, namin beh nei seipeh got lou ham," tin Jenny loinu kom chun asei in ahi. Chupet tah chun Jenny loinu chu car sungin ahung lut kit in Roger chu nuisat ven ga ven, "Nang min la?" atin adong in ahi. Chuin Roger in, "Kei min Roger ahi," atin asei in ahi. Chuin Jenny loinu chun, "Kei min Pinky ahi," atin asei in ahi. Gari ahung kitol patna pat, kisuhtoh hon a patna kihou lou teni chu ahung kihou doh tah hon ngal tah in, akihou ui den kit hon tan ahi. Chuin Pinky in aban jet chu ahin lhang in Roger koma, "Kipa um e, nung thah man hon," atin akhut chu ahin dom doh tan ahi. Chuin Roger in akhut jet lang chu aga lhang in Pinky khut chu aga tun, handshake kibol hon in, "Akhoh e, chi popo chu imacha ahipoi," atin akihou ui den kit hon tan ahi. Hitia salam kibol hon a patna kilha lou hela kituhto hon a kihou ui den hon chu Roger toh hitia Pinky kituhto hon a kihou ui den hon chu Jacob in anga jou lou phat in Jenny chu aga ven, Jenny kom in, "Jenny, chulai in a khun che in lang, chem khat hin ladoh o, tin asei in ahi. Chuin Jen in, ipi ding nati ham, tin ahin dong in ahi. Chuin Jacob in hiti hin aga sei in, Khao sat tanna ding kati ahi, tin aga sei in ahi. Ahile chupet tah chun Roger toh Pinky jong chun amani kiseina hi chu ana het phat in akilhau lhon in, Pinky jong chun gari a kon chun akum lhan. Ol le kimuto kit taute, tin nui siu siu in Roger teni chu bye abol in, Jacob toh Roger jong chu in ahung kile kit lhon tan ahi. In lang ahung kile lhon chun Roger chu anui nui in ame siu siu in akipah lheh jeng in ahi. Chuchu Jacob in amu phat in, I nati ham, tuni chu nakipah lheh jeng e, tin Roger chu adong tan ahi. Chuin Jacob in ahin dong kit in, a number nan kilah nam, tin aga dong in ahile, chupet tah chun Roger in gari chu brake hut khat in ahin lho in ahile, Jacob chu amalen jeng in ahi. Chuin Jacob in Roger koma chun, ipi kibol a kinei ham, atin asei in ahi. Chuin Roger in, kile kit in tin number chu galai te, tin gari chu aga hei dih ti ahile, Jacob in a steering chu atu in, kile ngailou pi chu gangchel in in lang chun tol thim ta, tin in lang chun adah cham lon ahin pui tan ahi. Roger jong chu gari atol pumpum in aphun phun jeng in, jong lhuh bei kihi a, hiti chan kium khom a number bei ang kilah doh jou lou mi jong kihi uve ta, tin aphun phun jeng in, hiche chu Jacob in aven aguh thim in anui nui jeng in ahi. In ahung lhun lhon phat in gari chu park abol in chomkhat hiti chun aum lhon in ahile, anu teni jong chu ahung vailhung lhon tan ahi. Chuin Jacob in achapa Jacob koma chun, Min, hung o, atin ahin kouvin, amani umna lang, bi in kisahna lang chu ajon kit lhon tan ahi. Chuin amani jong bu le me akihon lhon in, ahon min lhon phat in ane lhon in hiti chun aroom aroom lhon a imu dinga chun ache lhon tan ahi. Chuin Jacob in jong asava le atin polanga chomkhat hui kimutsah dinga chun ahung vahdoh tan ahi. Hiche pettah chun insung langa adalhah a phone chu ring ahung gin chu ahin ja tan ahi. Chuin ama jong alhailut loi in phone chu aga la tan ahi. Jacob in, "Hello." "Jacob, kei kahi e, Jenny. Jing le naon thei hon ding le na upa Roger toh phat nga kimuto ute. Ole, naboi hon ding ham?" tin ahin dong in ahile, Jacob in, "Ipi kiboi ding ham mo, kimuto thei sela," tin aga donbut loi chel in ahi. Chuin Jacob in, "Na loinu jong chu hin pui teitei o," tin asei in, a call chu akat lhon in, tichun Jacob jong kipah tah in jing nikho ngah in alupna lang chu ajon tan ahi. Ajing nikho ahi phat in Jacob in Roger koma chun, "Kigo o, mun khat in che hite," tin asei in ahi. Chuin Roger in, "Hoiya ham, hoima chan kavahdoh nom ahi," tin asei in ahile, Jacob in, "Nahung lou a le nakisih ding ahi," tin asei in, adah acham lou a chun Roger chu akigosah in car chu ahin toldoh in ahung lhon tan ahi. Park khat in ahung lhon in, chuin Roger in, "Hiche lai phat nga hi ipi ibol lhon ding ham?" atin asei in ahile, Jacob in, "Kakoi koi nan, kakoi koi nan, kapuipui nan hung thim le chun hi jenge," tin asei in ahi. Hiche pettah chun Roger in, "Ka um nom ahi, kakile ding tai e," tin aga kiheidoh in ahile, hiche pettah chun gari khat amasang lhon a chun ahung kikham in, Jenny toh aloinu Pinky chu ahin mu tan ahi. Chuin Jacob in, "Ana kile jeng tan, na um nom lou le," tin aga sei in ahile, Roger chu ache nom kit tapon, "Kakile nom tai ahi," tin asei in ahi. Chuin Jacob in Jenny toh Pinky koma chun, "Pinky, Roger in kana kile ding tai ati chu la," tin asei in ahile, Roger chu ahung lunghang thim in, "Eibeh a jouse bou chu," tin ahin sei in ahi. Amaho jong park sung lang chun alut uvin, mun ho chu ave lele uvin, lim ho po kikap uvin, tichun nomtah in aum tauvin ahi. Hiche pettah chun akom uva car li le nga lang ahung kitol lut in, amaho kom laitah chun ahung kinga tan ahi. Chuin amahon jong lungdong tah in ipi ham tin ave uvin ahile, car sunga kon a chun jan khat Jenny ana man a, ana jam mangpi ho, miphalou ho chu ahung doh tauvin ahile, hiche chu Jenny in amu mu in akicha behseh in, a-ulsa akai jeng in ahi. Chuin Jacob te ho lang chu ahin jon nai uvin, Jacob kom chun, "Tuni inei lo diu, hoiya najam doh diu ham tuni?" atin. A leader pau chu tichun engse tah in anui in ahi. Hiche pettah chun Jenny in aw kithing pumpum in, Hitin kibol to poute, nei lhadoh jeng vo, tin aseiyin ahi. Jacob in jong Jenny chu aga ven ahile, tija pumpum a, o kithing pumpum a, hitia ahin sei chu amu phat in, Jenny chu ajon nai in, akhut chu aga tuh in, Jenny lungneo hih in. Imacha ti ponte, atin Jenny chu alhem tan ahi. Chuin alah uva mi khat chu ahung lhai loi chel in Jenny khut chu tua kaimang loi chel ding tile, chuchu Jacob in ahe jeh in chun akhut chu amat peh in, tongkha hih in, ama hi numei ahi, tin aseiyin ahi. Chuin mipa chu alunghang in Jacob maitah chu ahin behpeh in ahi. Jacob in hichepan ahin behpeh avohna ho chu ahole ding ati pon, hiti chun ama hitheina bep ma chun nomtah in aum in ahi. Chuin Roger in, idia kanao hitia chu navoh ham, atin ahung lunghang tan ahi. Nahat le hungin eini kibol te, atin hiti chun ahi dan dan in mi ho chu ahin cho tan ahi. Chuchu Jacob in aven, Roger chu akiphih jah jah jeng in ahi. Roger in jong kung fu kabol e, tin akeng ho chu dung peh vai peh atho in ahile, chupet tah chun atoka chu ahung keh tan ahi. Chuchu Jacob in agin jah jeh in chun anuisat tan ahi. Hiche pet tah chun miphalou ho chun Roger chu amai dam tah chu ahin suhpeh uvin, Jacob umna lang chun ahin lho lhu den tauvin ahi. Hiti amu mu chun Jenny chu alung ahung vai in, ahung hai khop in tol a chun alhu den go tan ahi. Chu, hiti chu Jacob in amu mu phat in alhailut loi chule anailut in aphong dingin car sung khat in aheng lut tan ahi. Chuin Pinky jong hiche car sunga chun alutsah in ahi. Jacob jong a upa Roger chunga khut ahin lha phat uva chun ahung lunghang in, a upa Roger hin lho lhu pa chu ajon nai in aman in aleh mang tan ahile, car senan aga kinen tol a chun amat dah tan ahi. Jacob chun apatna langa chu imacha lo lou ding, hitia chu athu a chamdel a kihoupi a seichampi ding ati in, hinla ahithei lou ding chu ahin het phat na khut ahin lha ahitai. Chuin mi khat ahung lhai kit in Jacob chu khet ding atin ahung lhai in ahile, Jacob in hichepa chu khatvei aga beng in ahile, tol a chun alhu den kit tan ahi. Jacob thahat dan le Jacob hitia mi toh kidel dan ho chu ave in, Jenny jong chu alungdong lheh tan ahi. Chuin anung langa konin mi khat in thih tum khat ahin kichoi in, Jacob chu ahin khen go tan ahile, hiche chu Jacob in ahetdoh lou jeh in chun Jenny chu ahung peng tan ahi. Chuin Jacob jong kihei loi chel in ahile, hichepa chun thih lhon achoi chun Jacob luchang tah chu ahin khen tan ahi. Jacob jong aluchang akikhet peh peh a chun amit athim in ahinla, imacha vang chu ati deh pon, thih chu akon joh in ahi. Hiti chu amu uvin ahile, miphalou ho chu alungdong thei lheh jeng uvin ahi. Chuin Jacob in alung hung hang in, hiche thih choipa chu aman in aleh mang tan ahi. Jacob in phatah a kidelpi le aban tha gam ding ahet jeh in chu khut chu alha vanga aha lha nom lou ahi. Hiche pet tah chun mi khat ahung lhai in, Jacob chu kakhen e tile Jacob in akhut chu amat peh tan ahi. Hiche pet tah chun Jacob anung langa konin mi khat mama ahung lhai in, Jacob chu kape e tile Jacob chun anung lang mu thei lou vang a chun a extra ability super sense a kon a chun ahen, a-otdoh in ahile aloipa kalkah tah chu apeh khah peh tan ahi. Chuin hichepa chu akisip sip in tol in akise lhu den tan ahi. Chuin akoma umpa chu Jacob in olchan akhut in aga son in ahile aleng in car in aga kitat poh chun ama tol in alhu den kit tan ahi. Hiche pet tah chun mi khat ahung lhai in, chemcha neo khat ahin choi in, Jacob chu ahung sun go tan ahile, Jenny toh Pinky jong chu ahung eo jah tan. Chuin Jacob jong kihei loi chel in, hichepa chu akhut kamat peh e tile chem chun akhut chu ahin sun kha tan ahi. Chuin Jacob jong chu akhut na kon chun athi ahung kai lhan, na asa val in apeng tan ahi. Jacob in athi chu lungdong tah in aven, ajeh chu masanga ijat vei kisukha, ijat vei itobang accident to vanga thisan kiti chu kai le hile ahi. Chuin Jacob jong alung ahan val in hichepa chu khatvei abeng in ahile aleng in car in kitat poh son in tol a chun athimil den tan ahi. Chuin miphalou hon jong mi khat in hitia mi hijatpi nomtah a kichepna chu amu phat uvin, akicha tauvin, chuin Jacob koma chun ngaidam ahin kithum gam tauvin ahi. Chuin Jacob in car khat ajon nai in, hiche car sunga tou a leader pau, miphalou pa, alubuh pa chu akoudoh got tan ahi. Car a kona ahung doh momo lou phat in Jacob jong alunghang val in car kot chu atu in aloi in ahile asatdoh paipai tan ahi. Hiti chu amu phat uvin miphalou hon chu alungdong thei lheh jeng uvin, atijat thei lheh jeng tauvin ahi. Chuin miphalou pa chu alol in ahin man in adomsang in ahile akicha val in, kabol kit lou ding te, nei ngaidam o, tin akap tan ahi. Chuin Jacob hin ahin pui phei in Jenny masanga chun asep lhan, Jenny koma chun ngaidam kithum in, kal kabol kit lou ding tai, tin asei in ahi. Chuin mipa chun ngaidam kithum in, kal kabol kit lou ding tai, tin asei in ahi. Chuin Jacob in akai dingin, akal nan bol kit na ahile, ti hi nanga a dinga last warning ahitai, tin miphalou ho sese chu asoldoh tan ahi. Chuin Jenny in jong Jacob chu lungdong tah in aven kap pumpum in, Jacob, kei jeh a nang genthei bang natoh, atin asei in ahi. Jacob in akhoh e, chao po, tin asei in ahi. Jenny in Jacob khut a kona thisan hung kailha chu amu phat in arumal chu ahin ladoh in abot keh in Jacob akhut chu atompeh tan ahi. Jenny in Jacob koma, tu chunga nei huhdoh natai a hi nivei ahitai, tin asei in ahi. Jacob in asei kit in, kahitheina chan a nang kakithopi jing ding nahi, tin asei in ahi. Hitichun amaho nomtah in akihou uvin, nilhah lang ahi phat in in lang in ahung kile tauvin, Jacob toh Roger in Jenny toh Pinky chu a-in uvin ahin thah in, amani jong in lang ahung kile lhon tan ahi. Chuin Jacob in akhut kitomna pon chu alham in ahile, athisan ho chu ana gep dehduh in, chuin Jacob in pon seh a chun athisan ho chu aga theh ngimngim in, atina ho chu aga sutheng theng in ahile, hiche pettah chun achamcham in atina chu ahung kibit in apha kit tan ahi. Hiche chu Roger in jong lungdong tah in aven, iti le hiti a chu phapai jeng ham, tin adong in ahi. Hiche chu Jacob in jong, kahe he e, atin in lang a chun ahung kile lhon tan ahi. In ahung lhun lhon phat in gari chu anga lhon in amani jong akisutheng lhon in bol thei thei kibol doh lhon in, bu akineh uvin, akineh chai phat uvin, Jacob toh anu chu polang in chomkhat atou lhon in hui vot jinjen chu akimutsah lhon in, tichun akihoulim lhon in, anun, Boi, hung lut vah toh o, kimut vah ji ta, atin asei in, ama insung lang in alut tan ahi. Jacob in jong, ole la he nu, kahung lut vah ding ahi, tin chomkhat polang chun atou den in, suna athilto ho le thil umchan dan ho chu agel in, alung agel in, tichun polang a chun atou tou in ahile, Jacob chu akin mal mansan lou pet in, mi themkhat in attack ahin bol uvin, Jacob chu aman uvin alhoh mang tauvin ahi. Jacob chu gamla a lang in miho chun alhoh mang tauvin ahile, Jacob chun bol ding jong anei pon, imacha bol thei jong anei tapon ahi. Ahinlah Jacob chu akitom kitom in ahile, vangphat umtah in hiche loi khut a kon chun ahung kitom doh in ahung jam tan ahi. Hinlah miho chu alhai u agangthei lheh jeng in, alhai u chu mu jong kimu man pon, Jacob chu ichan a alhai hat vang a chun ahin del pha thuthu, ahin del pha thuthu ji tauvin ahi. Jacob jong atahsa kihuhdoh na ding a chun hiche miho toh chun akidel tan ahi. Ahinlah midang chunga chubanga thahat Jacob chu hiche miho chunga chun imacha abol thei tapon, imacha abol khoh tapon, miho chun nopbol thinna in amang uvin, kichepna in amang tauvin ahi. Jacob chu hiche a chun nasatah in mol anen athoh tan ahi. Jacob itobanga akile thoh a, iti avoh vang a chun hiche chu amaho chunga chun imacha atipon, imacha in jong agel pouvin, Jacob chu nasatah in hiche a chun avo tauvin ahi. Jacob in jong lungdong tah in miho chu aven ahi a le, miho chu lhavah noiya kona alih u tol a um ding chu, aumlou ding chu ahin mu tan, aumlou chu ahin mu tan ahi. Lhavah noiya kona alih u tol a um ding aumlou chu ahin mu phat in, aman jong lungdong tah in aven ahile, hiche pettah chun amaho lah a mi khat chu ahung lhai in Jacob chu abo pha in, gamsa bangin aham uvin, Jacob chu apet, ape u toh, akhut u toh, hiti chun atahsa chung chu chen deh dun alhapeh tauvin ahi. Jacob iti kile thoh a, amaho khut a kitomdoh ding ati vang chun akitomdoh but mong mong tapon, ama a dinga alampi umcha sun chu thina chu ahitan ahi. Hiche pettah chun miho chun noise tah in Jacob chu ave uvin, anuisan uvin, nathisan chu kaducha uve, tuni lhah vang nathisan chu tuitah a kadon diu tai e, tin noise tah in Jacob chu ave uvin, anui tauvin ahi. Hiche pettah chun aning lang pen a ding mi khat pa chu photlot chang louvin ahung leng mang tan ahi. Chuin aloi teni jong chun lungdong tah in ave lele lhon in ahile, ipi bang khat gangchel in ahung lha in aloi khat pa chu apomang kit in thingphung a chun aga tat poh sot in, Jacob te ho umna langa chun ahin le poh le kit in tol a chun mat den akoi lha kit tan ahi. Chupet tah chun akom vel a nang lah a kon a chun wolf ho ahung doh uvin, ahin um kol tauvin ahile, mi thum ho chu akiche thei lheh uvin ahi. Hitia tijat a aum jing lai uva chun gal a kona thingphung chunga wolf khat nasatah a aham gin chu ahin ja tauvin ahile, amaho akihei uvin ave uvin ahile, tijat tah in aum tauvin ahi. Ahung lhun phat in, amaho kom ahung lhun phat in miho chun aseiyin, tuchan geiya nana hin nalai ham, iti nathi lou ham tin lungdong tah in ave tauvin ahi. Jacob in jong aven ahile, hiche wolf ho lah a chun mi themkhat, mihem themkhat jong ajaovin, hiche mihem ho chun amit amai u avom in akitom in, asangkhol atoka ho jong tichun avom un, black suit in akivon uvin, hiche lai chun apheng in tichun ahung kidel tauvin ahi. Jacob in jong akidel chu lungdong tah in aven, alah uva wolf hilou mihem ho chu alhai uva gangthei lheh in, alhai uva ahile mu jong kimu man pon ahi. Hiche chu Jacob in lungdong tah in aven ahi. Jacob in jong atinama ho ho chu aven ahile achamcham in ahung phapha in, ahung bitbit in, tila banga chun imacha tilou bangin a normal in ahung kile kit tan ahi. Vampire aphalou thum ho jong chu alah uva mi khat ahung thi phat uvin, ajo lou ding chu akihet phat uvin amaho jong ajam tauvin ahi. Aloipa athipa tahsa jong chu apo lhon in ajam lhon tan ahi. Chuchu vampire Jacob huhdoh a hung ho chun aga del go uvin ahi ahile, alah uva wolf a leader pa chu ahung ham in, del hih in ti tabang khun asei in ahi ahile, amaho atang chot chot tauvin ahi. Wolf ho lah a leader pa chun Jacob chu ahin jon nai in, Jacob chu aman in atungtun a chun atousah in, hiti chun in langa chun ahung thah tan ahi. Ahin kikhopi in in langa chun Jacob chu ahung thah tan. A in u alhun phat in Jacob chu akoi lhan, ama akikho mang paipai kit tan ahi. Jacob in koi ham tin lungdong tah in agel in ading den in ahi ahile, anun gal a kon in, Jacob, nakihol lele jing a, hoilai nache ham, hung loi in tin akou tan ahi. Chuin Jacob jong anu lang chu anai phei in, lai khu kaga che ahi tin asei in ahi. Anun lunghang tah in ahin donbut in, jan teng vah doh ji hih in kati lou ham, ida hoiya naga che ham tin in lang chun apuilut in Jacob chu alupsah tan ahi. Jacob in jong alupna in lungdong tah in agel in, ipi tile tholoi chun eihuhdoh uva, hitia chu eibol jing thei u ham tin lungdong tah in eimutna chun agel in, agel pumpum chun ana imu lhu paipai tan ahi. Ajingkah ahi phat in Jacob nun Jacob chu ahung kou in, Jacob, Jacob, thouvin, thouvin, jan le imu gei tet tut jeh in jingkah le lumlum kit ta tin asei in ahi. Chuin Jacob jong a imut sohsah san ahung kitang doh in amit amai kiphet in cha adon in ahi. Chupet tah chun gate langa kona car khat ahung kitol lut chu Jacob in ahin mu tan ahi. Lungdong tah in aven ahi ahile, car sunga kona chun a unu Sophia chu ahung kumlha tan ahi. Hiche amu mu in akipah val behseh in anu chu asamdoh loi jel in, Henu, henu, ka u hung te, tin akou in ahi ahile, anu jong chu ahung lhaidoh loi jel in achanu Sophia amu phat in akipah val behseh in achanu chu anailut in akol tan ahi. Chuin alhai loi in Roger jong chu aga kou tan ahi. Roger toh Jacob jong chu ahung lhai phei lhon in a unu koma chun ahung lhai phei lhon in, a unu chu kipah tah in alem uvin, tichun aneh agou athil ho, ahin poh ho jouse chu insung langa achoilut peh tauvin ahi. Jacob nun Sophia achanu koma chun, Boi, iti le jingpi phalvah ta hi, tia hin hung jing ham, tin asei in ahi. Chuin Sophia in, Henu, eiho umna town sunga hi transfer kihi a, hiche langa hi um dinga kou inte, tin asei in ahi ahile, anu chu akipah val behseh in ahi. Hiche pettah chun Jacob in a unu Sophia koma chun, He u, nadongmapa khu nakou lut got lou ham, polanga nadinsah sah jeng in, tin asei in ahi ahile, a unu Sophia chun jum kisan Jacob amai tah chu ahin sih in, Rocky, Rocky, hung lut no, atin aloipa chu akou lut tan ahi. Aloipa ahung lut phat in, Henu, hiche kaloipa Doctor Rocky ahi, atin asei in ahi. Chuin Rocky in jong Sophia anu chu salam abol in, upa Roger jong salam abol in, Jacob toh kisalam dinga chun akhut lhon chu ahin domdoh lhon tan ahi. Rocky khut toh Jacob akhut chu ahung kisuhto to in Jacob in alungmit in pasal mi khat in kap pumpum a koma thilong khat avui chu ahin mu tan ahi. Chupet tah chun Roger in Jacob chu ahin kouvin, Jacob, tu hi lungmit a kichep phat ahipoi, nung kithopi in lang thilha hi hung dom lut lut no tin aseiyin ahi. Chun Jacob jong ache in a unu thilha chu adom lut lut tan ahi. Chuin Rocky toh Roger toh Jacob toh a unu toh anu toh hiti chun cha adon khom uvin kihoulim tauvin ahi. Hichea chun Jacob in ahetan, Rocky hi a unu Sophia toh hospital khat a natong khom ahi chu ahin hetan ahi. Jacob anun, Boi, tuni hin hiche lai in ahin bu ne in lang, in lang in kile jeng tao o, tin aseiyin ahi ahile. Rocky chun, Henu, bu kine thei ponte, in langa jong toh ding tham ding tamtah aume, hiche langa jong khu kile vah lou le boi thei ding thil aume, tin. Nidang khat teng le nomtah in thei nom in nekhom taute, tin che dinga chun akigo tan ahi. Chuin Rocky in Sophia koma, Sophia, ijemtia boina hahsatna nanei kom le kithopina nangaichat teng le phone in nin call jin lang sei tao, kahung kithopi ji thei nahi, tin aseiyin ahi. Chuin Sophia in jong, okay, atin ache tan ahi. Rocky jong car kom alhun ding phat in ahung kihen, lungdong tah in Jacob chu ahin ven, car sunga chun alut in akitol mang tan ahi. Hiche chu Jacob in jong aven, lungdong tah in aum den tan ahi.